keranjangnya. Ya, ini ada orangnya, dan ini nanti ada ATM-nya, dan ini ada air mineral, ada anggur, ada lemon, ada cabai, ada jagung, ada labu. Ya, ini ada keranjangnya, ada kasirnya ini. Dan ini ada susu. Ini ada susu juga. Ini cara membuka ini. Ya, ini ada uangnya. Ada 50. Dan ini uang 20 ribuan. Ini uang 1000-nya ada 2. Dan ini on. Ini bisa ini pencetin. Kita mulai ya. Ya, ini aku mau beli labu, beli susu, mau beli mineral, dan aku mau beli anggur. Berat. Saya bawa ya, aku bawa ini sudah ya, ada kartu-kartunya. Begini ya, dan pencet angka-angka. 80 itu ditambah 3000, 30.000 sama dengan 100. Terima kasih. Ya, kembaliannya. Terima kasih. Selamat kembali di Alfamart. Ya, sudah. Ya, kita bereskan ya. Ya. Lalu off dan tutup. Ya, sudah. Kita bereskan. Ya, udah dulu ya teman-teman. Kita bereskan.